Masarap ako kay Lian. Naisam kayo kadi nga agkamping. May saan na pintas o lugar ti mabalin ang pagturungan iti syudad ti Baguio. Kadwa iti kayanayat, kapamilya, wenno dagiti babarkada. Ang iti report ni PTV intern Levi Dalanggunan. Presko nga angin, ken napintas abuya iti aglawlaw. Dayta ti natural adjaya ti Kamkawa nga adda iti tenga ti bantay iti Luwakan, Baguio City. Perfect para iti camping experience. Kamkawa from Ibalay word, center. Tapos derives from the word Maykawa, gitna ng bundok. Narugyan ang na-develop daytoy iti 2019 sakbaypay ti pandemya. Recycle akayo ti naaramat a dekorasyon ken materyales iti villas ken cabin room amang ipapaaymet iti eco-friendly ambience. Ti presyo na 4,500 agingga 7,000 pesos lumsulit met para kadagiti agayan ayat agbabarkada wenno agkakapamilya. Supposedly para sa mga tao na hindi makatravel during the pandemic. Measures kailangan open space lang. Doon nagpatuloy dahil marami nang nagkagusto. Makaliliwa ti mabuya iti aglawlaw, kabayatan ti panag-bonfire ken camping activity, matanawagan dagiti bantay ken silaw iti syudad iti rabii. Iti met agsapa, ada ti iserserbida nga armosar, kas iti pancake, longganisa, tosino, ken champurado a 180 pesos agingga 200 pesos lang. Agtuloy pa iti panakapasaya at ti pasilidad para kadagiti bisita. Nakalukat daytoy para kadagiti vlogger na duma-duma a photoshoot ken daduma pay. Kitaan ti daduma nga impormasyon iti official Facebook page da. Iti Cabrera, ken Teres Ancheta, Levi Dalagonan para iti pambansang TV, iti Baro a Pilipinas.